Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a di 17 konmakandra fu edeman fu CARICOM, dan den opo doro gi Kersou, kari en kon wan switi kon na ini leki spesrutu memre. Premier Gilmar Pisas fu Kersou taki na wan momenti fu historia dya, èn a taki tu san disi wani taki gi Kersou. A ministeria fu Gosonta Fersi e tan wroko bun tranga fu seti Gosonta Fersi gi Sranan èn meki a sorgu disi kon moro bun, moro nanga moro. Fu info, a libi makandra moro bun abra san e psa dan 30 yuli di psa de wan nyunsuman konmakandra hori pe ministri Amar Ramadin hori wan pristeri fu den proyekti di du kaba nanga den proyekti di e waka now ya so nanga den proyekti di de fu kon ete te wi e taki abra Gosonta Fersi tori. 30 yuli di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi poti futu baka a tapu Sranan doti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben teki prati na a tiriman konmakandra fu CARICOM kondre na ini Grenada fu 27 te go miti 30 yuli di psa de. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki den memre sabi san na a anu di Sranan gi den kondre di Beryl naki. Owktu a taki a prenspari fu wroko nanga makandra te wi e taki abra tackle di a natuur e gi wi, ma owktu fu prati sabi nanga koni fu man tackle den tackle disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.